Headmaster Wilson Katharapan Katanfara Jokrat atum maningkang samse cepaklang. Lason si kopili konten si kepalo lang parpan rong hang arong along kido waiterang LP School a Headmaster Wilson Katharapan Katanfara Jokrat lapenke School Managing Committee Student lapenke api apu atumpen ningkang samse cepaklang. Lason si labang soy school established lake 1986 aningkan lasong bong ta teacher kemime ajok student pusitame bang parot trok ansi docot titilo. Bonta 2022 aningkan pen Headmaster Wilson Kathar ke bang pen ke pinaan kacelarlo student sitame non ke bang parot phoso se dolo lapen ke sekolah hem sitame mesen hum thom kimpon edlo ring kijun alang hai hui sitame non ke do edlo alang ason lo ke than kimi osomara phan kanghon pon thek abi pinlang pusi hadak arat atum lapenke student atum api apo atum penke labangso asar mate headmaster aphanke nahok ta ponlong le dak amasip pado thunangji pusi KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang lapenke education EM Richard Tokbi aphanta chuning rilo pusi alang litumpen nang pachinidun waiterang LP School than bang aphak lo he mane nili tum bang ke ning oi thek tik lo lapen ke ning duk pik an mane la so sar ke bang pen usumar tum mane la an particular ke ban mane usumar tum han ke than ki mom lapen ke non ke ter ko bang abi pin lo school da ko an non develop ke ban mane usumar mane thek soil lo ma ke non bang ke la so sar han mane ke thek la an ke than thek asar phanjong si dak pen lang transfer ki jui pulot de inke la hayo somar teman ke mane hinola po mane la an ke than thek la an ke than ka bujai thek bang ke nili teman ke anu ka thek bang ke hok dang man ipin mane la so sar han bang ke mutate dak pen transfer long ne lo la bang nili teman hin bang Benjong sinyale to malam pa school la puthama la lo mane la dak ke la school bang ke bon check bo la pen ke la dak teacher bang ke thamat di mat la so saran transfer plot pulot nate bahini to lang la bahini asar phanta mane along ka prek transfer plot nang ko mane dak ke than se than long le lo pen non la dak non la so sar non than bom ke lage head sir la so sar mane la an ke than ke mi pen nilitum ta mane along ka prek school ado o stami nilitum hapan ta toinde la so sar han mane la an ining ki thi mane osomar phan ke than ka bujai la an ki thek aposi nilitum ta la an ning mane akha pen la dak sina to toy dun lab no non tamtang ningkan ko an penia fit an ma ke student ave la school la pen school ta la an develop ave non la so sar wang lo pen ke so school la develop lo la pen ke osomar da opik lo bang pharo ki abad do ake asan lang parpan rong hang non la bang sela Wilson Kathar English LP School la pen hala bang hini tum da bang bom tame la so sar abang eten nai media asetin aro pen ke ba pen ada ini waiterang LP School than bang phua phuthak nili ke guardian chot ka managing committee long ta member ave stame nili ning ke hang mate nili ning yung ka mat habang ke la pholo nili ta labang so Wilson sar alang di phan ke than busumar phan kimum ka pari misen halbang so joini pensi nili rong osumar stame bank ko en back do dak la su school si van lo thapu angtan jeng kha hi thi akedai bang toy dun desi lapu ipit ka chiru tu po school ong se la Wilson sar halang di ke than bang misen halbang so joini si usumar talan niltumarong penang ka dun lo ase ningkan ini bakta pling belang ta hai alang di dak than bang lang woi tapen usumar tu manta nili hemusum handa nili chelang lo asap su uji chet thek chela son si thek lo ase semet pet la Wilson sar alang di Kathar sang hu phan bang ke la bang su school pen transfer ji pu bang ke nili guardian hoi pen mate dak pen an kache tong arat guardian side lo abah ke managing committee lo la bang putin tum tame transfer nangji pu bang ke kroidun de pusi nili
Suning ridun lapen kijutse lapusong lo alang lipan government school long posting tiap rang sami alang private long ta than voil asikat do we bang putun ta alang lipan cingki mesen lapen lam kang samdu nasi komara bang pu lone alang lipan transfer bu bangke ben alang lita cicini ni set labang sunai claim bangke nang litun media tumle nang pachit hang pipen lapen idu isona yem tuman ta pini nang pachini nang rabdun pen ben tuliram doktor tuliram ake hai pantame cingki chithanam pen nang rabdun pen labang su school long la bela sonsar kathara sanghulo alang lipan la su school long kaiteng than bang apache bang thulong nang ji apat nilihin pen tuning rilo lapen keching simu pen nilibang nilimen je than thedet nilimen babu rongpi nilirong dak kania rong pitep long rong kilometer hinian bak dolang nilirong lo ase nilithem lam thip answer